Assalamualaikum. Salam. Gua buatin. Harap baik. Ini lu parkiran gitu. Ada udah mau kan. Ini berapa emang? Paling 11. Oh, amat 11. Emang kebagiannya jamnya segitu gimana tuh? Mau minta pagi sama siang ya udah dapet. Syuting. Kita kapan nih syuting? Ah, gua yang tahu baik. Duitnya gua ada mulu. Kita saban hari masih lah, masa kagak dapet, Din? Ya markir itu kebutuhan sehari-hari mah ada, Beng. Buat beli beras apa gua. Ya kan mau syuting juga kan butuh rokok, kopi, ada. Buat dipakai buat dikirim upload di mana gitu. Kita kapan nih syutingnya? Tahu. Soalnya ini udah 3 bulan kita nggak syuting, akun kita bisa mati. Nah, gimana kalau belum biasa kita syuting? Boleh. Enak nih. Mudah-mudahan deh gue dapet rezeki nanti. Ini gue kabarin dah. Telepon. Sekarang ada kabar nggak? Lah gua sendiri dulu dah. Kamu dulu ya lu. Nggak pernah ngabarin sama gua. Sombong amat tuh bocah. Nggak pernah ngabar-ngabarin kita. Kamu udah kaya kali lu ya? Masalah kalau lagi banyak duit mah begitu. Oh iya. Dia mah kan istilah kata ya namanya kameramen udah joki juga. Banyak yang ya begitulah manggil-manggil. Ya, yang lain begitu. Ya itu kan boro-boro gitu. Ya, boro-boro yang manggil ngelirik ke orang. Mana dia? Ntar kali kita ada yang lirik, siapa tahu. Apa kita hari Minggu ke rumah sekarang kali ya? Kita hubungin dulu kali. Boleh begitu juga. Soalnya gua mau ya kalau gak paket gue nya. Sekalian ya silaturahmi lah ke rumah si Kemet. Mereka orang berapa paket baik. Kalau gua pulang, lu tau sendiri aja. Apa-apa juga pasti gua beli gua di rumah. Pokoknya masalah paket mah, Din, tenang baik. Eh, Gua percaya sama rumah udah pasti ada. Kan kalau buat ngopi merokok itu di rumah lagi syuting itu yang gua pikirin. Pokoknya semua kebutuhan kita syuting udah gue pikirin. Tenang baik lo. Pokoknya tinggal datang doang. Ada. Borong-borong itu. Ah, buset. Kosong-kosong juga itu namanya emang. Iya, gimana dia kita nih? Lo, jadi masih dapat bayar orang ngilangin. Ete gimana Ete? Emang urusan lu dah melakukan ya. Ya. Gua lagi baik. Lu aja nyerah apalagi gua. Sekarang ini kita ke rumah yuk. Yuk, ke rumah Ete yuk. Ya. Ya. Mandi dikit mas ya. Iya.